Proszę Państwa, mamy takiego wspaniałego, on się nie gniewa, jak na niego się mówi, dziadek. Po raz pierwszy w historii kabaretu, od 23 lat, przecież kabaret już w kwietniu kończy, wystąpi na tej scenie fantastyczny artysta. Nazywa się Eugeniusz Tiemnikow, urodzony na Ukrainie, ale wychowany w Rosji. A więc jakby te dwa kraje, które teraz niestety są w stanie konfliktu, łączy. Jest cudownym, wspaniałym człowiekiem, takim szczypaciel na jadusza, jak to się o nich mówi. Dlatego powitajmy też go bardzo serdecznie. Eugeniusz Tiemnikow. Eugeniusz Tiemnikow zaśpiewa słynną piosenkę, a nie będę nawet zapowiadał, bo Państwo na pewno wiecie, o jaką chodzi. Eugeniusz Tiemnikow. Я беди-беди-беди-беди-беди-беди-беди-беди-бум. Целый день бым беди-беди-бум. Гдыбым я беди-беди-беди-беди-беди. Пан! Праца бым ще в жизни. Я беди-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 бум. Гдыбым я был беди-беди-бум. Дай-ли-дай-ли-дай-ли-дай-ли-дай-ли-пан. Сбудовал бым я дом найвыше на свете. Сам бы сердцу место стал, а сходу бы без лику там было в ним. Окропне дужо в гуре, дучу-чуть, и до них от сходу теж бы взял. По собі так натура жичил бы. Подворку то я хце до родними друг. Сокроп, то буль-буль, плакон-гиль-гиль. Як і концерт, ой-ой-ой, як це снув. Ту індик там знув генч, це скаче, кице скур. І юж, каже, в коронку лапіще, же власні я мільйонер мешкам тут. Гдиби був богатшим, я беди-беди-беди-беди-беди-беди-беди-бум. Целый день бым беди-беди-бум, гдыбым я был великий пан. Праца бым ще в житті, я беди-беди-беди-беди-беди-беди-бум. Гдыбым я был беди-беди-бум, дай-беди-беди-беди-беди-беди-пан. Юши віце моєм голзем, я то Богачовом, дійшма по трубці пісьми-два. В кухні чонта ще, де кухарик мод. І важна є жастра, і шістким вона жонті, о, але вона радощ ма. Могон собі шещить день і ноч. А где то? А ту-ту! Найвекших людей из места функций уж ответить мне. Ну, слухай он в их опинии. Я все равно в экран. Повец нам, ребятеве, выбач нам, ребятеве. И быть садок свиней уж на целый шпят. И я бы да-да, я бы да-да, я бы да-да. Да-да. Będzie wtedy całkiem bez znaczenia, kto się myli, że źle. Kto bogaty, ten rozumy zwiat. I miałbym wtedy czas, którego mi brak, wypędzić swój synagodzy by. Czy wschodni ścianie mieć stale miejsce w niej. І коментовать со день Талмуду треч, як кожен добрий жив. Бо чи можна злодій жив і лже? Ех, де би був богатий? Я би-ди-би-ди-би-ди-би-ди-би-ди-би-ду.
cały dzień bym widy-widy-bum, gdybym ja to wielki pan. Pracy bym się przyjdzie i ja bym dy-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 dum. Ty coś stworzył jagnię oraz dwa, czemuś upar się, że właśnie ja zepsuł tym ci boski świata stan. Gdybym ja był wielki pan. Eugeniusz Kiemnikow, Ukraina i Rosja. Tak powiedział, tak, no tak się złożyło.